Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Moi mili, dzisiaj premiera najnowszego, pierwszego zarazem modelu od firmy KM Model. Mój kolega Konrad właśnie przysłał mi najnowsze modele, oczywiście drogą kupna. Nie to, że mi przysłał i dał, tylko są również w ofercie sklepu tankmodels.pl te modele. I ja Wam dzisiaj prezentuję pierwszy model w skali 1.72 pod numerem 001. Jest to model zaprojektowany w technologii 3D. Jest to model oczywiście wydrukowany również w technologii 3D. I jak widzicie, jest to francuski Unik P107, ale w służbie Wehrmachtu. Ogólnie rzecz biorąc Wehrmachtu. Tutaj nie będę się rozdzielał, czy to było Luftwaffe, czy to było piechota. W każdym razie, czy też na przykład artyleria piechoty. Chodzi o to, że po prostu mamy pierwszy tak naprawdę poważnie zrobiony model Unika P7. Żadne uproszczenie, żaden plastik, tak jak to było kiedyś w modelu od ukraińskiej firmy ACE, czyli AC Models. Chwała oczywiście firmie ACE Model za wypuszczenie swego czasu Unika. No ale niestety czas tamtych modeli już dawno moim zdaniem przeminął i teraz skupmy się na modelach produkowanych w obecnej technologii. No akurat tu mamy technologię wydruku żywicznego 3D. Tak prezentuje się pudełko. Tu widzę, że jakaś skucha się machnęła. Model jest zapakowany w bardzo twarde pudełko. Jest to naprawdę porządnie zrobione. Tutaj jest napisane również właśnie w języku polskim, jak i również angielskim w tej kolejności, że produkt jest przeznaczony dla dzieci powyżej 14 roku życia. Szczerze mówiąc, ja bym tą poprzeczkę jeszcze podniósł wyżej, bo to jest zgodnie z przepisami. Ale jeżeli chodzi o modelarzy, to już to jest model, zaznaczę, dla bardziej obeznanych z modelarstwem, z wydrukami 3D, ludzi, którzy sklejają modele pojazdów. Tak prezentuje się pudełko. No i teraz zaglądamy sobie do środka. Producentem jest właśnie firma Konrada, KM Model, a my jesteśmy sklepem internetowym sprzedającym modele KM Model, ale nie tylko. I co znajdujemy w pudełku? W pudełku znajdujemy tak. Fajnie, powiem Wam, nawet to wygląda. Jest to tabela kolorów proponowanych do modelu właśnie Pionierwagen Unik P107. Oznaczenia kolorów tutaj mamy Mission Models i proszę bardzo, tutaj akurat jest tylko i wyłącznie, widzę, zastosowanie farb Mission Models, które niedługo pojawią się oczywiście też w sklepie Tank Models. Mamy nazwy kolorów, mamy oczywiście tutaj zastosowanie opisane, że to jest kolor kamuflażu, to jest kolor opon, gąsienic, tkanina, czyli tutaj mamy tą właśnie opończę nad kabiną, emblematy na błotnikach, etc., etc. Klej i farby nie wchodzą w skład zestawu, czyli standard, tak jak to u mnie jest też w sklepie opisane. No i tada, odwijamy, posłuchajcie, 7.2, druk 3D, tu widzę, się zaczepił reflektor, który się odłamał, ale nic się nie stało. Trzeba uważać przy rozpakowywaniu. Reflektor jest oddzielną częścią mieszczącą się na tym, to jest po prostu część, którą wklejamy. No ale wiemy już, na co uważać i tutaj też producent powinien zauważyć, że może być problem przy rozpakowywaniu, no bo nie będziemy tego siedzieć godzinami rozwijać, no tylko będziemy chcieli to normalnie rozwinąć. I teraz tak prezentuje się kompletny wydruk 3D w skali 1.72. I teraz najwyższa pora przybliżyć kamerę.
Powiem Wam, że też pierwszy raz razem z Wami, no kręcąc ten film, tak, kamerując ten model, oglądam z Wami wydruk 3D. Więc to nie jest tak, że ja już widziałem dawno, nie. To jest tak, jak ja zawsze robię, że oglądamy model wspólnie i powiem Wam, że na chwilę obecną jestem pod mocnym wrażeniem wykonania detalu, jeżeli chodzi o jakość wydruku. Zwróćcie uwagę na powierzchnię. Powierzchnia jest bardzo gładka. Nie widzimy, mimo tego ustawienia, nie widzimy żadnych tutaj, powiedzmy, śladów po wydruku. Tak prezentują się układy jezdne do Unika. Tak prezentują się same felgi. Tutaj mamy. Następnie mamy kierownicę, mamy kanapę kierowcy w ogóle i pasażerów, szoferki. Tu mamy błotniki. Od razu tutaj tak podejdę. Tu jest jeden błotnik, drugi błotnik i tu mamy już specjalne otwory pod elementy, które naklejamy. I teraz bardzo fajna rzecz, że są oddzielnie felgi, ponieważ oddzielnie mamy też, proszę zwrócić uwagę na, posłuchajcie, opony. Następnie, tak, widzimy, że jest tutaj, no widzę, mi się rękawiczka rozdarła, mamy rurę wydechową, mamy resor, wspornik raczej do układu jezdnego, no i tak goła ręka, nieładnie. Dobra, nowa rękawiczka założona. No i teraz tutaj warto też zwrócić na te elementy na górze ramki. Tutaj jest właśnie ten reflektor, który odpadł, a ja zaraz schowam go do torebki strunowej. Więc tak jak mówię, tego typu modele są dla modelarzy, którzy sklejają już jakiś czas modele żywiczne. Nie jest to w każdym razie model dla początkujących osób. Powinien to już jest dla bardziej zaawansowanych modelarzy. I powiem Wam, że to co ja widzę, to mi się ten model przepięknie podoba. Jest rewelacyjny. Ale jeszcze nie nastał mój czas na takie modele. Po prostu no, nie dorosłem jeszcze do tego typu modeli i powiem Wam, że osoby, które sklejają dobrze, marzą o Uniku, no to powiem Wam, powinny być teraz bardzo very happy, szczęśliwi. Tu mamy bęben dociążający, który znajduje się na przodzie. Mówię o tym elemencie tutaj. No powiem Wam, że tak się przyglądam powoli tym elementom i naprawdę jestem pod bardzo, bardzo dużym wrażeniem. Wydruk jest perfekcyjny. Ilość detalu jest niesamowita. Ilość części też. No niestety tutaj nie jest dołączona żadna instrukcja, ale powiem Wam, że widać to idealnie, gdzie każdy element. Nawet patrząc na zdjęcia, na zdjęcie tego modelu, powiem Wam, że jest już wiadomo mniej więcej, gdzie które elementy idą. Moi mili, myślę, że to już na chwilę obecną tyle. Był to premierowy odcinek premierowego modelu firmy KM Models. KM Model. Życzę powodzenia. Ja już widzę, że jest ogromne zainteresowanie tym modelem. Wielu modelarzy już zakupiło ten model i wraz z dzisiejszym przyjściem ich zamówienia zostały wysłane i pozostałych zapraszam do zakupu tego modelu. Nic innego nie pozostaje. Link znajdziecie pod filmem w opisie. Ja na chwilę obecną Wam bardzo dziękuję za uwagę. Życzę Wam miłego dnia. Liczę na komentarze, liczę na nowych subskrybentów, no i oczywiście też na nowych wspierających. Mam nadzieję, że doczekam się jeszcze większej ilości subskrybentów. Bardzo mi to pomoże i pamiętajcie, oglądajcie i klikajcie, komentujcie.
Algorytm YouTube'a jest bezlitosny i nie wiem, co on teraz w ogóle wyczynia, ale nie jestem jedynym, jeżeli chodzi o zastanawianie się i chyba trzeba będzie dać sobie spokój z zastanawianiem się nad tym modelem. Tu warto też na przód zerknąć. Bok maski silnika. Tu mamy grill z przodu, drugą stronę i mamy tu już uchwyty. Zwróćcie uwagę, że na klapach silnika są uchwyty. To samo z drugiej strony. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.